Bismillahirrahmanirrahim. Langsung, Bang? Siaran langsung? Hah? Masuk YouTube. Kalau YouTube. Masuk YouTube. Assalamualaikum.